Croeso i'r trydydd yn ein cyfres o nosweithiau Zoom unedol. A heno, wrth gwrs, mae'r ffocws ar Borthmadog, neu Port. Ac yn ymuno â mi, mae'r bardd a'r nofelydd Llio Elain Maddox, a'r cerddor a'r cynhyrchydd radio Dylan Meirion Roberts. Wel, gofynnwyd i chi'ch dau i weithio efo'ch gilydd i greu trac fydd yn adlewyrchu hanes Port, a bydd cyfle i ni glywed mwy am y broses yna nes ymlaen. Ond yn gyntaf, mae'n siŵr, yn deg i ni ofyn am eich cysylltiadau hefo dre Porthmadog. Wna i cychwyn efo chdi, Dyl, yn gyntaf. Wel, yn wreiddiol, o'n i'n enedigol o Penrhyn Deudraeth, jyst lawr lôn, ond mam o Porthmadog yn wreiddiol a wnaethon ni symud yna pryd o'n i ryw chwech oed a fan'na wnes i gael ei magu tan symud o 'na ryw ddeunaw oed. Felly, hogyn Port 'swn i'n galw'n hun. Yym, os na dwi'n Penrhyn, wedyn wna i fynd, o ia, hogyn Penrhyn ydw i, ond tibod, Porthmadog dwi'n cyfrif fy hun fel yy yn enedigol 'lly. Felly, 'di gael ei magu yna, dwi... 'swn i wrth fy modd cael symud nôl 'na un diwrnod yym i Porthmadog neu Borth y Gest i ddeud y gwir. A 'na ni. Llio, wrth gwrs, un o Lanffestiniog uh, wyt ti, uh, ond efo, cyfan, efo cyfenw, mae ddrwg gen i, fel, fel Maddox. Um, os gyn ti gysylltiad efo'r William Maddox enwog nath godi'r cob a a helpu creu y dre. Dwi'n siŵr bod 'na rwla de, sa fo'n ormod i digwyddiad i beidio dwi'n meddwl, ond yym dwi'm yn un am helacha felly dwi'm yn mynd i roid 'y mhen ar y bloc heno a deud bod 'na rhag ofn i rywun ffeindio allan bo' fi'n deud clwydda mowr. Ond fel 'da ni am glywed nes ymlaen, uh, mae twf Porthmadog yn hynod ddibynnol ar dwf y fasnach lechi o ardal Llanffestiniog a Blaenau, felly mae'n addas iawn dwi'n meddwl cael chi'ch dau yn cydweithio ar y prosiect yma. Ond er bod twf Porthmadog wedi dod yn bennau efallai oherwydd i chysylltiad â chwareli Blaenau a'r lein fach gul o fanno, uh, mae rhaid ni gofio hefyd bod yna dramffyrdd eraill yn dod â llechi i Port, i lawr o Gwm Croesor ac un arall o Gwm Strallyn a Cwm Pennant, a dilyn darna o'r dramffordd honno nes i heddiw ar 'y nhaith. Chwareli digon byrhoedlog sydd i cael yn yr ardal yna, Prince of Wales yn top Cwm Pennant a Gorsedda wedyn yn Cwm Strallyn. Ond mae'r ddau, er iddyn nhw fod mor fyrhoedlog, mae'r ddau, neu mae'r ddwy fel dylwn i ddeud, yn rhan o'r cais i UNESCO i sicrhau statws safle treftadaeth y byd i Chwareli Gwynedd. Ochr yn ochr, wrth gwrs, â'r mentrau mwy llwyddiannus a mwy adnabyddus yn Bethesda, yn Dinorwig, Dyffryn Nantlle, Blaenau Ffestiniog ac yn y blaen. Wel, dyma'r hanesydd Dafydd Gwyn i esbonio pam bod nhw'n rhan o'r cais ac i roi ychydig o hanes y ddwy chwarel ddiarffordd yma i ni. Paham chwarae Prince of Wales a phaham chwarae Gorsedda? Paham ydyn nhw'n rhan o gais UNESCO? Methiant llwyr fel busnes. Wel, mewn gwirionedd, hwnna 'di'r reswm i ni cynnwys nhw yn y cais. Maen nhw'n cynnig tystiolaeth glir o sut oedd chwareli yn cael ei redeg yng nghanol y bedwaredd ganrif bymtheg. Nid jyst y chwareli ei hun, ond y system cludiant, y Gorsedda Railway oedd yn cysylltu chwarel Gorsedda efo'r Melin Slabs mawr, tŷ mawr Ynys y Pandy, a phorthladd Porthmadog, a'r cangen The Gorsedda Junction and Portmadoc Railways, enw pretentious ofnadwy, a nath cysylltu Braich y Big, y cyffordd yn Braich y Big, a chwarel Prince of Wales. Agorwyd Chwarel Gorsedda tua 1855, a oedd yn para am ddeg mlynedd, nid mwy, yym, chwarel Bwlch y Ddwy Elor, Prince of Wales, o'r saithdegau tan y wythdegau. Yy, mae'n mae'n amlwg trwy gweld y tomennydd yn Prince of Wales nad oedd ei oes yn hir o gwbl. Ond oherwydd y ffaith nad oedd technoleg newydd yn dod i mewn, maen nhw 'di aros fel textbook mwy neu lai o systemau o weithio chwarel. Daeth manager i Prince of Wales o Chwarel y Penrhyn, gafodd y chuck out gyn Chwarel Penrhyn, ddweud y gwir, ac y fo nath codi y melin slabs bychan sy, sy yn y chwarel, sy'n dwyn patrwm un o melinau Chwarel y Penrhyn. So mae'n ddangos dipyn o drosglwyddiad technoleg o fewn Cymru rhwng un ardal chwarelyddol a'r, a'r llall. Hefyd, erbyn canol y bedwaredd ganrif ar bymtheg, o' 'na arian mawr i'w wneud allan o chwareli Gwynedd. O'dd Chwarel y Penrhyn a Chwarel Dinorwig yn ddianterth, oedd Ffestiniog yn ei gogoniant, o'dd pobl yn gweld gwythiennau bychan mewn llefydd eraill, cymoedd unig fath â Cwm Stradllyn a Chwm Pennant, ac yn dechrau meddwl, allwn ni wneud arian allan o hein? Wel, yn anffodus, nad oedd cyflwr y gwithian yn ddigon dda i wneud hynny, ond nad oedd stopio buddsoddwyr mawr o Loegr yn dod i mewn, um, cwmni o bobl oedd yn ymwneud â reilffyrdd Lloegr yn gorsedda, a chancers iawn, swn i'n deud, yn chwarael Bwlch y Ddwy Elor oedd yn ail enwi hon yn chwarel Prince of Wales oherwydd priodas um, y, y, y tywysog Iorwerth y Saithfed a'r hogan o, o Ddenmarc, ond oedd Prince and Princess of Wales yn hot news ar y pryd. Ond yn anffodus i chwaraewyr lleol nad oedd unrhyw chwarael yn y cylch yn wneud arian. Ond maen nhw wedi gadael tystiolaeth difyr o sut oedd pobl yn gweithio a sut oedd pobl yn gobeithio wneud arian. Pentra Treforys, er enghraifft. Resi o dai mewn cae unig yn Cwm Stradllyn nad oedd modd tynnu, tyfu tatws yna, dim byd fel 'a, oedd yn pobl yn gor'o' byw yna. A weithia' dwi'n meddwl, hogia drwg o Ddyffryn Nantlle daeth i i Dreforys, pob pobl nad oedd yn barod i ddiodda' be' oedd y manager yn gofyn iddo wneud mewn chwareli gwahanol yn llefydd eraill. O' 'na gyfle iddyn nhw dod i Gwm Pennant ac i Gwm Stradllyn, ennill bywiolaeth am nifer o flynyddoedd, ond cyn bo hir oedd y chwareli yn cael eu cau lawr a dyna diwedd y gân yn Cwm Pennant a Chwm Stradllyn. Wel, diolch Dafydd am ateb y cwestiwn am pam y mae'r ddwy chwarel digon di sôn amdanyn nhw o bwysigrwydd hanesyddol. Mae'n od, od i feddwl mae oherwydd iddyn nhw fethu, ond wrth gwrs trwy fethu Gathon nhw'm i datblygu yn hwyrach, gath y, gath y datblygiadau gwreiddiol ddim i disodli gan, um, dwn i'm, rhyw dechnolegau newydd yn y trywydd y ganrif a mlaen i'r ugeinfed ganrif wedyn. Wel, um, mae yna dipyn, wrth gwrs, dal i weld yna, dyna reswm arall am, am i cadw nhw. Ydy'r ydy, ydy, ydy ydy olion sydd yn Cwm Strallyn a Cwm Pennant yn, yn gyfarwydd i chi'ch dau? Mae, um, yndi, yndi, ta, yn cael ei magu yn yr ardal ac wedyn yn byw yn Gandol Benmaen am ychydig. Mae ma bron o bod yn y canol rhwng y ddau le, wedyn oedd y rwla lle sa chdi'n mynd am dro go aml yn ifanc. A digwydd bod, Melin Ynys y Pandy dyna fo dda? O'n i arfer chwarae mewn grŵp hip-hop o Porthmadog efo Aaron Elias a Danny Piercy, dau o hogia Port. Ac yn fanna nathon ni wneud beth sa'ch chdi'n alw'n photoshoot gyntaf ni. O, ta smart. Ie, mae'r lluniau 'di diflannu, diolch byth erbyn ŵan, ond dwi'n cofio mynd yna a jyst meddwl, o, mae hwn fatha rhywbeth allan o fideo Led Zeppelin neu rhyw, to, record 70au prog rock. Mae'r adfeilion yna'n anhygoel. Maen nhw'n... Mae bron o bod yn anodd credu na felin llechi oedd hi rywsut. Mae'n mae teimlo fatha, dwi'm yn siŵr be, mae'n mae edrych fatha rhywbeth lot hŷn a lot fwy epic. Na, so, ie, yeah, gen i atgofion da hwnna. A wedyn, yr, yr adfeilion y tai, jyst yn rhywbeth, i ddweud y gwir, o'n i'm yn siŵr be oedden nhw. Dwi jyst yn cofio bod yna'n dro a gweld y rhes 'ma, meddwl, lle rhyfedd i gael stryd, wel, be bynnag, ddim stryd, ond rhes o dai, lly. Ie, yeah, mae'n mae o'n lle, mae'n lle difyr, mae'n lle anhygoel, dydy, pryd ti'n sefyll na gweld yr bryniau mawr 'ma o amgylch chdi ac yr... Na, brilliant. Ewch yna. Ie, yeah, wyt, wyt ti wedi bod na, Llio? Na fo, rioed, ond ni jyst yn deud, mae o ochr arall i port i fi, felly o'n i'n mentro cweit mor bell yna. Wel, na fo, wel, gobeithio, gobeithio bydd y disgrifiadau ma'n dy, dy hudo di eisiau fynd draw. Mae, mae Ynys, uh, Ynys y Pandy, fel mae Dyl yn dweud, yn, yn anhygoel. Rhyw lle uh, tri llawr mae'n edrych fel rhyw fath o gadeirlan o beth bron, bron a bod. Uh, a dwn i'n beth sydd fwy anhygoel i, i faint o'n i'r ffaith bod nhw wedi cynllunio lle mowr yma, oedd o mond ar waith am tua 10 mlynedd cyn, cyn i'r lle gael lawr. Mae'n debyg gath o rhyw, uh, rhyw oes fer wedyn fel, fel neuadd i'r i'r gymuned cyn iddo cael ei etifeddu fel lle i photoshoots i uh, um, gyn dyl ei ffrindiau lle. Ond um, na, a, a mae'r uh, pentra Treforys, uh, yn yw, oedden nhw wedi cynllunio, oedd gynnu nhw syniadau mawr yn doedd. Mae rhywun yn edmygu uchelgais nhw, ond yn amlwg oedd y, doedd, doedd yna ddim digon o gerig yn dod allan o'r, or ddaear i gyfiawnhau y fath, y fath fenter, ac yn ben dim oedd y, oedd y tai wedi adfeilio, mae'r uh, ynys, ynys y Melin, ynys y Pandy yn wag, a dim ond y, y dramffordd sydd, sydd ar ôl. Ac mae yna wal, um, ar un rhan o'r dramffordd, mae yna wal uh, grom sydd yn fatha pwyso allan dros y trac er mwyn amddiffyn y trac rhag y tomennydd enfawr uwch ben, ond wrth gwrs ath y tomennydd byth mor enfawr fel ag i fygwth y trac 'lly. Ond, ond dyna fo, dyna ddigon o sôn am y, y ddwy chwaral. Uh, gadewch i ni droi yn ôl rwan at Borthmadog. Achos, wrth gwrs, mae'n bwysig i ni gofio wrth, wrth drafod um, yr etifeddiaeth chwarelyddol, wrth, wrth drafod y diwydiant, uh, nid, nid chwareli yn unig sydd gynnon ni dan sylw, ond hefyd y systemau cludiant fel y dramffordd oedd yn cario llechi lawr o Gorsedda a Prince of Wales i Port, ac wrth gwrs y porthladdodd uh, oedd yn allforio uh, y cynnyrch i bedwar ban byd, fel yn achos Porthmadog. Wel, dyma uh, Dafydd Gwyn yn ei ôl i roi uh, chydig o hanes Port i ni. Mae 'na gymaint o borthladdoedd bychan ar hyd arfordir Cymru, ond yn 'y marn i, Porthmadog ydi un o'r mwya' diddorol. Nad oedd dim byd yna, wrth gwrs, cyn dyfodiad William Alexander Madocks i'r cylch, welliannwr mawr o Boston, Lincolnshire, oedd yn gobeithio newid y tirlun yn gyfan gwbl o gwmpas ei dŷ yn Nhremadog. Uh, oedd yn fethdalwr yn y diwedd, ond nath o symud gwely yr afon Glaslyn i greu, trwy damwain, porthladd newydd. Erbyn tua 1826, oedd llechi o Ffestiniog yn cael ei allforio trwy Porthmadog. O fewn y deng mlynedd nesa, gosodwyd reilffordd sydd o'r chwarel i'r porthladd, yym, a dechreuodd pentra bychan Ynys y Tywyn, Porthmadog ymhellach, tyfu o gwmpas y porthladd. Hefyd, wrth gwrs, oedd yn ganolfan i bobl oedd yn adeiladu llongau bychan, schooners oedd yn mynd yn lythrennol i bedwar ban y byd. Dwi wrth 'y modd efo straeon am forwyr Porthmadog yn llefydd fatha Pernambuco yn cael gwasanaeth bora dydd Sul ar 'u ar 'u llong bach. T'mod pawb arall yn diodda hangover mawr ar ôl mynd ar y lush yn y yn y bars yy y noson cynt. Oedd Porthmadog yn dal i ddibynnu ar llongau hwylio tan y Rhyfel Byd Cynta, ond wrth gwrs yn 1914 euthum i i ryfela yn erbyn prif farchnad chwareli Ffestiniog. So dyna nid cweit diwedd y stori. Yym o' 'na llong yn dod i Porthmadog yym ym 1946, ond hynny oedd yym diwedd stori hir o allforio llechi trwy Porthmadog. Wel dyna flas cryno ar hanes Porthmadog yn fanna gyn uh, Doctor Dafydd Gwyn. Deutha i, uh, faint, faint o hanes uh, Port a faint o hanes y, y chwaral oedd chi'ch dau yn cael estalwm yn, yn yr ysgol lle oedd cael eich magu? Llio? Ie, dwi'n cofio mynd ar ambell i drip ysgol lawr i Port. Um, nathon ni fynd i'r amgueddfa forwrol pan oedden ni'n iau. Um, a dwi'n meddwl bod ni wedi cael un trip yn dringo Moel y Ges hefyd, sydd bach yn random, yn dod o Blaenau yn ganol mynyddoedd a mynd lawr i Port i ddringo mynydd. Um, ond na, oedd o'n, oedd o'n berthynas eitha agos, achos, achos wrth astudio am yr chwareli adra yn Blaenau a Llanffestiniog. o raid i ni wrth gwrs ddysgu am sut oedd y llechi wedyn yn mynd allan i'r byd. Felly oedden ni yn dysgu bob dim am yr, twa, y rheilffordd, ac oedd o'n werthfawr iawn i fi, mae'n ma tŷ ni'n bacio ar y rheilffordd, a pan ti'n edrych lawr y dyffryn, ti'n gallu gweld holl ffordd o Blaenau lawr i Port. Felly oedd o mor bwysig i ni twa, dysgu am y berthynas 'na. A wedyn, wrth gwrs, oedden ni'n cael addysg chydig bach llai ffurfiol wrth fynd i Cob Records efo mam a dad. A jyst cael chydig bach mwy o yn addysgu sut i fod chydig bach mwy streetwise. Dwi'n meddwl, dwi wastad wedi meddwl am bobl Port fel chydig bach mwy o townies na ni yn Blaenau. So oedden ni'n dysgu ffyrdd nhw wedyn. So ie, yeah, drwy mywyd dwi wedi cael lot o addysg dra gwahanol wrth fynd lawr i Porthmadog. De. Do? Wel, yn ddigon rhyfedd, dwi'm yn cofio gymaint o hynna o sôn am hanes Blaenau o fewn be oedden ni'n dysgu yn Porthmadog, oherwydd oedd o i gyd wedi cael ei ganolbwyntio ar Maddox ac ar y Cob, a wedyn wrth gwrs y, yr, yr porthladd ei hun 'lly. Dwi'm yn gwybod pam y, y teimlad da ni'n gael rhywsut yn cael ei magu oedd bod ni yn Port oedd di elwa erioed o'r cysylltiad rhwng y ddau dre 'lly. Do'n i'm os mae hynna oherwydd twristiaeth dyddiau yma, bod ella mae Port, mae yna rhyw deimlad fel mae yna fwy o arian o fewn y dre 'lly, a dwi'n gwybod os mae hynna wir dyddiau yma. Ond oeddech chdi wastad dan y syniad bod o Blaenau, bobl Blaenau oedd 'di gweithio yn y chwareli, 'di gweithio'n galad, a wedyn bobl Port oedd 'di manteisio ar hynna rywsut. Yn bellach na hynna, dwi 'di dysgu fwy ers gadael ysgol i ddeud y gwir, gan un o, un o'n ffrindiau Carwyn Jones o Port Cymd y Bills, neu y dyn gwyllt fel sa rei'n nabod o. Mae o'n ymddiddori yn fawr yn y pwnc ac to, dros ambell i beint, dyn ni'n cael hanesion yr llongau gwahanol, yr Evelyn, yr Evelyn neu'r llong bwding, dwi'n meddwl oedd o'n cael ei nabod fel hwnna oedd yr morwyr eisiau fynd ar oherwydd oedden nhw'n cael bwyd da a pethau bach fel la. So ia, yeah, dwi'n gwybod ella ddim fi sy'n cofio'n iawn, ond dwi'n yn cofio clywed lot o sôn am y chwareli hunan yn ysgol blaw am ryw drip i Llechwedd. Diddorol bod y syniad yma bod y, hynny yw, bod ma, ti'n gwbod, cael un hawdd oedd bobl Port, achos wrth gwrs oedd bywyd ar long yn gallu fod yn fwy peryglus hyd yn oed na gwaith mewn chwarel. Dwi'n meddwl mae'r y cyfraddau marwolaeth ar longa yn waeth hyd yn oed na mewn chwarel. Ond ie, yeah, na, mae'r diddorol fel mae'r y pethau yma yn mynd, gallu mynd yn angof mor sydyn. Ti'n gwbod? Mae'r, be ni'n licio wrth darllen yn Port, y ffaith yr cyfeiriad mae'r cei ballast, oedd y llonga'n gollwng i ballast ar ôl dod nôl i nôl llwyth arall o lechi. Mae fanna di lle mwyaf cosmopolitan yng Nghymru i gyd, achos mae cerrig di dod o fanna o bedwar ban byd yn ôl yma i Gymru. Wel, dyn ni'n sôn am y rhyngddibyniaeth rhwng y ddwy dre. Mae'r hanesydd Alun John Richards wedi mynd mor bell ac i ddeud bod y Blaenau a Port as mutually interdependent as Siamese twins. Wyt ti, Llio, wedi cyfeirio yn sydyn at y berthynas rhwng y ddwy dre. Sut oedd hi pan oeddech chi'n tyfu fyny? Ia, o'n i a Del yn siarad am hyn ar ddechrau'r prosiect. Un o'r pethau sy'n neud i fi feddwl am so, Blaenau a Port ydy y cwffio oedd wastad yn digwydd rhwng hogia Blaenau a hogia Port. So, o'n i byth yn gorfod bod yn rhan yna, o'n i'n cael get away efo fo achos bod fi'n ferch. Ond mae yna wastad rhyw rivalry rhyfedd di bod oes, achos dwi'n meddwl, to, rhwng Blaenau a Port, sgyn ti ddim really tre seis arall. Ond wrth i chdi dyfu fyny wedyn, ti jyst yn dod yn ffrindiau ac yn sylwi, ma, so, y tebygrwydd ydi o, dwi'n siŵr, rhyw home derby ydi o fwy na ddim byd. Mae wastad wedi bod yn berthynas agos iawn, ond bizarre yn tyfu fyny bod ni'n ffrio gymaint, beth ti'n meddwl, Del? Ie, yeah, na, dwi'n cytuno, y ffrio na ydy dechrau'r perthynas efo bobl Blaenau pryd ti'n Port a yr un fath yn Blaenau siŵr o fod. Dwi'n i'm ella hanesyddol, di, ond hefyd rhaid gofio yn ysgol pryd ti'n chwarae mewn unrhyw chwaraeon, to, Blaenau ti eisiau guro, cos nhw ydy'r dre fwyaf agosach. Felly ella mae yna chydig yn nhw'n dod o fanna hefyd, to, yr syniad o tafarndai a bobl yn mynd a dod a diwedd nos yn y bus stop, o'na wastad ffrio. Ond tyfu allan o hynna mae pawb i weld. Ac ti'n diweddu fyny'n ffrindiau efo bobl Blaenau trwy'r adag tai fi, rhai o'n profiadau gorau i fel cerddor oedd chwarae'n Blaenau Ffestiniog, chwarae efo'r bandiau fel Blaenau, Anweledig, Estela ar y pryd. To. Oedd yna gyngerdd arfer bod yna flynyddol, a beth enw fo dod? Ond oedd BBC yn neud o bob ha yn y maes parcio reit yn ganol Blaenau. A dwi'n cofio chwarae tro gyntaf, a bod yn ofn, to. Mynd, o, oh, hogia Port yn mynd i Blaenau, oh, dwi'n gwybod sut ymateb gown ni, a gathon ni gymaint o ymateb anhygoel. Dwi'n cofio deud ar y meicroffon, o, oh, o'n i'n mynd disgwyl hyn, mynd yn wych, a gathon ni barti wedyn trwy'r nos, a wastad wedi cael croeso yn Blaenau, to. Dwi wedi gweithio na, dwi wedi chwarae na, mae o just yn... Mae'n ma dre rywsut sydd yn cael bad rep, ac diolch yn haeddu fo o gwbl, to. Mae bobl Blaenau yn y clenia gewch chi. Mae'n ma brilliant. Ew, wel, dyna ddeud mawr. Wel, hefo hynny o ffrithiant creadigol yn gefndir i'r ffrithiant creadigol rhwng y ddwy dref yn gefndir i'r prosiect, ga i ofyn i chdi, Llio, felly beth, be yn uniongyrchol ddaru ysbrydoli y gerdd gen ti? Ia, wel, y syniad 'ma o allforio, dwi'm yn hanesydd, to, dwi'm hyd yn oed efo diddordeb mawr mawr mewn hanes yn anffodus, 'swn i'n licio 'sa gynna fi. Felly o'n i isio ryw adlewyrchu ar allforio'r llechi efo pobl yn gadael y trefi 'ma 'lly. Felly, achos dwi'n meddwl mae Dyl 'di sôn am hyn 'wan, ond mae 'na debygrwydd yn Blaenau a Port, dwi'n meddwl, lle pan ti'n deud bod chdi o Blaenau neu Port, tibod, mae bobl yn meddwl bod o'n le rough weithiau, neu tibod, yn le ddim mor llewyrchus ag oedd o unwaith, neu dwi'm yn gwybod, mae 'na ryw edrych lawr dy drwyn, dwi'n meddwl weithiau, ar Blaenau a Port. Felly, o'n i isio rhyw fath o adlewyrchu'r profiad yna, o fod yn ifanc, yn tyfu fyny, isio gadael, a tibod, rhyw atseinio wedyn y profiad o fod yn ifanc ac eisiau ffoi i'r môr, a'r freuddwyd fawr 'ma o fynd i ffwrdd ar fwrdd llong. Ond wedyn wastad yn teimlo bod yr llefydd 'ma'n tynnu chdi nôl, ac wrth i ti dyfu fyny, ti'n ffeindio ryw werthfawrogiad mawr am dy dre a dy gartra, lle ella bod chdi ddim 'di profi fel pan oeddet ti'n iau, ond mae 'na wastad rhywbeth wedyn yn dy dynnu di nôl. Felly dyna o'n i isio rhyw fath o bortreadu yn y gerdd. Ia. A hynny'n deimlad oesol am wn i, ynde, achos mae, wyt ti'n mynd â ni o oes y llongau hwylio i oes y jet ski o fewn y gerdd, yn dwyt? Ia, rhyw fath o, dwi'n teimlo fel y llechi weithiau, jyst fod dwi'n cael 'nghario i ffwrdd, ond wastad eisiau dod nôl. A wrth gwrs mae'r ma argyfwng tai ail dai yn mynd ymlaen ar y funud, sy'n rhywbeth mawr yn ardal Port, ddim gymaint yn Blaenau, ond unrhyw ardal wrth y môr, mae o'n argyfwng yn ei hun, dydy, felly so, gwrthgyferbynnu syna oeddet ti'n glwad ers talwm efo'r sŵn y jet ski sydd wedi cymryd i le o bellach. A falle, a ddim wastad y bobl leol sy'n gwneud y syna 'ma ddim mwy nag e, tro fatha pwy sy adra sy'n gallu fforddio jet ski, ond no. Wel, Dyl, be, oedd yna rhywbeth yn benodol nath y ennyn ymateb gyda chdi, neu'r cyfanwaith? Dwi'n meddwl, o'n i licio yr disgrifiadau, y syna yn amlwg gan fod creu darn o waith clywedol oedd o. Felly, o'n i'n gallu cymryd cues o'r gerdd, to'n amlwg, sŵn y trên, o'n i'n gallu cymryd recordiad o trên bach, ddim trên bach, trên Stiniog, lle, a defnyddio hwnna fel curiad o fewn y trac. Ond o ran y geiriau, ni'n teimlo oedd o'n cychwyn chydig bach yn, ddim downbeat, yn, to, ond mae ma, ma, ma Llio'n sôn am trymder y llechi yn pwyso arno ni, ac o'n eisiau rhyw fath o gyfleu hynna o fewn y gerddoriaeth, y trymder yma. Ond yn ara bach wrth i'r gerdd fynd ymlaen, mae'r ma pwysigrwydd wedyn o'r hanes ac y positifrwydd yn dechrau disgleirio drwadd. Ac i fynd yn ôl i'r cysylltiad Port a Blaenau, mae'r ma syniad mae hogia Blaenau yn mynd trwy Port yn chwarae i music boom boom, fel sy'n ni'n galw fo. O'n i'n awyddus iawn i gael hynna fewn i'r trac, a felly erbyn diwedd y gân lle mae'r goleuni'n dechrau disgleirio, o'n i'n teimlo dwi'n dwi newid tôn y gerdd i fod yn chydig bach fwy modern a yeah, electronic. So mae wedi bod reit, dim hawdd, ond oedd o'n gerdd oedd yn fenthyg i hun i gerddoriaeth yn hawdd iawn. A Llio, ti wedi cael rhyw sneak preview ohoni? Wyt ti'n hapus hefo'r dehongliad o'r geiriau? Do, o, ges i flas bach o'n i heddiw yma, dwi wrth y modd efo i. Dwi'n meddwl, dwi wedi trio gwneud y gerdd yn eitha prysur a rhythmic, a mae Dyl di rili adlewyrchu hynna yn y sŵn y trên sydd jyst yn gyson tu ôl i'r geiriau. A fel mae'n deud, yn troio'n fwy modern wedyn. Mae'n ma really cool. Dwi'n edrych mlaen i bobl eraill glywed o. Wel, gyda hynny o ragymadrodd, beth am i ni gyd gael cyfle i glywed y trac a hefyd gweld fideo o hynny. Gwranda nasti, dag fe glywi sŵn y mwg a'r traciau, yr arteri sy'n cario cerrig o siambrau fy nghalon i flaenau fy modiau, i'r harbwr, i'r dŵr oedd ar ei anterth yn cludo 116,000 o dunelli o lechi i'r byd. Nawr mae'r cychod yn fud, ond mae'r jet skis yn dal i rwnian fel cacwn y coed. Awn am dro, awn ar droed i gesail y wlad, ble mae'r tonnau neu'n goglais ac mae chwys yn casglu ar foliau dynion canol oed. Be enillais i o werthu fy hun? Be nes i golli? Dwi'n teimlo fel mod i dan 116,000 o dunelli. Gwerthu llechi, gwerthu ffosffad, gwerthu penfras hallt fesul llwyth, gwerthu peint yn y Sportsman, gwerthu papur newydd i un o hoelion wyth y dre, gwerthu'r holl le, gwerthu tai, gwerthu'r pentre nes bod borth y gest yn wag tan yr ha, gwerthu chips a hufen iâ i achub yr economi leol, gwerthu cerdyn post efo llun o be oedd y dre un waith, gwerthu gwaith, gwerthu fy hun, be enillais i o werthu fy hun? Be nes i golli? Mae'r dre 'ma dan 116,000 o dunelli. Dringaf foel y gest i gael dihangfa o'r dorf, a steddaf ar y copa gyferbyn â bachgen sydd prin yn ddyn a aeth i'r môr, a gwyliaf ef yn edrych i lawr ar ei gartref, ar ei olygfa olaf un cyn gadael yr harbwr a gwneud enw iddo'i hun ar fwrdd llong. A dwi yma heddiw o'i herwydd o, oherwydd pob saer, a phob un a roddodd bwyth mewn hwyl a chodi mast, a phob gof, a phob un a galedodd groen ei law ar y cob. Be enillais i o werthu fy hun? Be nes i golli? Ac maen nhw werth mwy na 116,000 o dunelli. Dinoethaf, a sefyll yn y môr sydd mor oer fy mod i'n colli fy llais, ac mae'r tonnau yn goglais fy ngheseiliau ac yn gadael llinellau o halen ar fy nghroen. Ceisiaf sychu yn yr haul a'r awel. Dwi'n teimlo fel penfras hallt ar y tywod, a dwi'n clywed fy ngwaed yn pwffian o siambrau fy nghalon i niwyddiau fy modiau. 116,000 o dunelli. 116,000 o dunelli. Mae'r haul yn creu traciau rheilffordd yr holl ffordd o'r harbwr i'r gorwel ac yn ôl. Dwi'n sefyll ar domen o 116,000 o dunelli. Wel, dwi'n gobeithio ddaru chi fwynhau hynny gymaint ac yn nes i na. Mi fydd y trac, bydd yna gyfle i glywed y trac eto ar Radio Cymru cyn bo hir ac i weld y fideo ar S4C. Yn y cyflwyniad nesa, nos yfory, uh, Blaenau Ffestiniog fydd gynnon ni dan sylw, a Guy Toms fydd yn ymuno â ni i sôn am ei waith gomisiwn ynta i'r prosiect yma. Ond hyn yma, uh, ar noson port, gai ddirwyn pethau i ben drwy ddiolch o galon i Llio a Dyl am ei gwaith ac am gadw cwmni i mi hyn yma ac uh, a datgan rhywfaint o gefndir y gerdd i ni gyd. Diolch hefyd i'n noddwyr ni, Cyngor Sir Gwynedd, Cronfa Dreftadaeth y Loteri, Llenyddiaeth Cymru, Amgueddfa Cymru a Pharc Cenedlaethol Eryri. Ond yn fwy na dim, diolch i chitha am wrando ac am wylio. Nos dawch.